إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita dasari pengajian kita malam ini tafsir juz 29, yaitu surat Al-Muddathir. Al-Muddathir. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddathir Qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Wahai orang yang berselimut, bangunlah lalu berilah peringatan dan agungkanlah Rabbmu dan bersihkanlah pakaianmu dan tinggalkanlah segala perbuatan yang keji, dan janganlah engkau wahai Muhammad memberi dengan maksud memperoleh balasan yang lebih banyak, dan karena Tuhanmu bersabarlah. Surat ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah merupakan wahyu-wahyu kategori awal turun. Bahkan ada yang menyatakan setelah Al-Alaq, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, maka turun surat Al-Muddathir 1 sampai 7. Sebagaimana kita ketahui bahwasanya ketika Nabi awal-awal beliau di Gua Hira, beliau melihat mimpi yang terang, melihat cahaya di ufuk timur. Kemudian setelah itu datang wahyu kepada beliau surat Al-Alaq. Malaikat Jibril datang dan menyatakan beliau sebagai seorang nabi. Dan ketika surah Al-Alaq 1 sampai 5 ini turun, maka terjadilah terputusnya wahyu dalam beberapa masa. Artinya setelah Al-Alaq tidak langsung Al-Muddathir. Setelah surat Al-Alaq turun, wahyu terputus beberapa waktu. Dan Nabi SAW dibawa oleh Khadijah, istri beliau, menemui salah seorang dari sepupu Khadijah, Waraqah bin Naufal, dan menanyakan tentang bagaimana yang terjadi dengan Nabi Muhammad SAW. Dan Waraqah bin Naufal waktu itu seorang pendeta Nasrani, tetapi yang masih bersih dari berita-berita yang tidak jelas terhadap agama Nasrani waktu itu. Dan beliau menyatakan, beliau waktu itu sudah tua, sungguhnya yang datang kepadamu itu wahai Muhammad adalah malaikat yang dulu pernah datang kepada Nabi Musa, itu malaikat Jibril, yang pernah dulu datang kepada Nabi Isa. Berarti engkau ini adalah seorang nabi. Ternyata telah datang nabi terakhir tersebut. Kalaulah usiaku panjang,
tentu aku akan membantumu ketika engkau dimusuhi oleh kaummu. Maka Nabi bertanya, apakah aku akan dimusuhi oleh kaumku? Lalu Waraqah bin Naufal berkata, tidak ada yang membawa seperti yang engkau bawa ini, pasti dia akan dimusuhi oleh kaumnya. Akhirnya terputuslah wahyu itu setelah kejadian itu. Al-Alaq 1-5. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, setelah terputus beberapa waktu, maka Nabi SAW ketika beliau keluar dari rumah beliau, maka terdengar orang memanggil beliau, ya Muhammad. Beliau lihat-lihat, ternyata suara itu dari atas, dari langit. Maka nampaklah oleh beliau malaikat yang dulu datang kepada beliau di Gua Hira, yaitu malaikat Jibril. Malaikat Jibril ini duduk di atas kursi antara langit dan bumi, nampak jelas. Maka beliau takut, ketakutan. Maka beliau alihkan pandangan beliau, kama mencaliak, yang nampak adalah malaikat Jibril. Maduk kemari, nampak lo. Maduk kasinan, nampak lo. Akhirnya beliau lari sampai terjatuh, ketakutan. Kau karena tidak pernah nampak salamu. Kau tu nampak kan? Tentu takut. Cuba lawak kira-kira nampak melayang-layang langit itu tu camih lo adanya. Kecemasan. Sebelum beliau mantap yakin bahawa itu adalah malaikat Jibril. Dan setiap melihat itu apa kata Jibril? Ana Jibril wa anta Rasulullah. Aku adalah Jibril dan engkau adalah utusan Allah. Kama menceliak, akulah Jibril, engkau adalah utusan Allah. Kemudian beliau lari pulang, sampai di rumah beliau katakan kepada istri beliau, selimuti aku, selimuti aku, dan tuangkan air ke palu beliau untuk mendinginan. Maka ketika beliau tidur dengan berselimut tadi, datanglah malaikat Jibril membawa wahyu. Ya ayyuhal muddatsir, wahai orang yang berselimut. Siapa yang diimbau? Nabi. Karena nama selimut siapa waktu itu? Nabi. Nanti kalau caliak surah Al-Muzammil, ya ayyuhal muzammil, artinya juga orang yang berselimut. Apa bedanya? Kata para ulama, kalau ya ayyuhal muddatsir, panggilan dengan kasih sayang, panggilan dengan kasih sayang, ya ayyuhal muddatsir, wahai orang yang berselimut di siang hari. Ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang berselimut di malam hari. Panggilan-panggilan ini panggilan khusus kepada Nabi. Dan ini panggilan dalam bentuk kasih sayang. Maimbaunya juga kasih sayang. Kalau dia awak menjagoan kan jago. Atau orang menjagoan jago lalai. Itulah elok nak tu. Kau nak kena hari acik. Panggilan kasih sayang membangunkan itu, kau bahasanya. Ali pernah bapak di bangunan orang rumah, kau lalu siang jago laida, ya ayyuhal muddatsir, wahai orang yang berselimut di siang hari. Ada orang rumah jagawan itu? Ada. Atau orang rumah menjaga anak pagi malam hari.
Ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang berselimut di malam hari. Itu panggilan-panggilan kasih sayang. Kalau ada apa-apa ibu-ibu di jagoan, pada itulah sayang nah orang tu kawat. Sangat sayang. Terus apa? Qum, bangunlah. Fa'anzir, maka berilah peringatan. Ini adalah ayat mengangkat beliau menjadi rasul, kata para ulama. Apa beda Nabi dengan Rasul? Nabi itu dia menerima wahyu, tapi belum ada kewajiban untuk menyampaikan kepada umat. Beliau boleh menyampaikan untuk diri sendiri dan keluarga beliau. Tapi kalau Rasul, beliau menerima wahyu dan wajib disampaikan kepada umat. Surat Al-Alaq diangkatnya beliau menjadi Nabi, mendapat wahyu. Surah Al-Muddathir adalah diangkatnya beliau menjadi Rasul. Dalilnya apa? Ayat ini, qum, berdiri. Fa'anzir, beri peringatan. Lalu beri peringatan. Ajak orang. Agih peringatan ke orang-orang. Kata-kata qum, berdiri, maknanya kan beliau tadi lalu permasalahan umat kau ndak kalah selesai jo lalu harus berdiri. Berdiri artinya harus manggari. Ndak mau jo lalu selesai, ndak bisa ada. Kenapa beliau waktu itu sangat mencemaskan kondisi orang-orang Quraisy dari segi akidah. Beliau tidak suka mencari orang-orang yang menyembah berhala. Dari segi ibadah, beliau tidak suka mencari bentuk ibadah orang Makkah waktu itu. Bahkan tawaf pun batilanjang, tidak suka lah. Segi muamalah, riba merajalela. Segi muasyarah, secara akhlak pun orang Makkah waktu itulah sangat jatuh akhlaknya. Beliau sangat rusuh dengan keadaan-keadaan itu. Akidah rusak, ibadahlah rusak, muamalahlah rusak, akhlak pun rusak. Maka kerisauan beliau itu dijawab oleh Allah, qum, berdirilah. Tak, tidak selesai lalu dah. Berdiri. Fa'anzir, dan berilah peringatan. Pemberi peringatan, nazir. In anta illa nazir. Nazir itu pemberi peringatan. Nan mainge-ingean, yang mengingatkan manusia. Anan kadingean ke manusia tu, yaitu agar mereka taat kepada Allah. Cuman baca ronyo maingian manusia tu. Jauh awal dari mengingatkan maingian orang ko baca ronyo. Wak nampak orang ko salah. Baca ronyo dari mama muloinyo. Culah awak kini kira-kira apa ibu yang datang ke Makkah tu disuruh awak berhala 360 yang ada di Makkah tu. Di sekeliling Kaabah ada 360 berhala. Orang tawaf ada 6 batilanjang ke. Orang makan riba, balipek-lipek. Akhlak orang minum khamar ko, bentuk minum air biasa sendiri orang. Diutuslah kira-kira apa-apa ko ke Makkah waktu tu. Tiba di Makkah baca mulainya. Baca ronya, coba. Dari mana mulainya? Coba. Dari mana awak mulai? Kan disuruh magih peringatan. Fa'anzir, berilah peringatan. Balah caronyo. Kan panjang kan? Balah caronyo. Fikir lo adanya.
Ni dari mana kah dimulai wah? Allah tunjukkan wa rabbaka fakabbir. Situ mulai. Dan Tuhanmu maka besarkanlah. Dari mana mulainya? Ketika mengajak orang kepada Allah, ceritakan kepada orang-orang itu akan kebesaran-kebesaran Allah yang ada di hati manusia waktu itu, kebesaran-kebesaran makhluk, sehingga mengagung-agungkan makhluk, mengagung-agungkan benda-benda, mengagung-agungkan dunia, nan digadang-gadangannya dunia, nan dianggap hebatnya dunia. Kini dialihan nan yang kadigadangan yang memang itu adalah maha besar, itu adalah Allah. Maka kalau kamu mulai dalam dakwah, maka mulai dengan menceritakan kehebatan dan keagungan Allah. Situ memulai. Ndak salat cerita dulu dah. Anda puasa dulu cerita, alun ada ayat salat, alun ada ayat puasa. Ayat-ayat di Mekah berkaitan dengan akidah, baik tauhid rububiyah, baik tauhid uluhiyah dan asma dan sifat. Mengenai tauhid dulu. Sehingga dalam ayat-ayat Al-Quran pun wak bertemui ayat-ayat Mekah itu banyak menceritakan tentang kebesaran-kebesaran Allah. Disuruh umatku berfikir, afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Apakah mereka tidak memikirkan, memperhatikan bagaimana unta diciptakan? Apa makhluk yang paling dakik bagi orang Arab waktu itu? Unta. Apa perhatianlah unta tu, bagaimana Allah menciptakan? Berfikir. Wa ila samai kaifa rufi'at. Dan perhatianlah langit, ba Allah meninggian. Ba Allah meninggian. Perhatianlah siapa menciptakan langit itu tu. Menciptakan matahari, menciptakan bulan. Ceritakan tentang kebesaran-kebesaran Allah. Kau ada lampu dewak kini kau suruh lu fikir. Kan ada stop kontak tu. Mati listrik, dah mau hidup lah. Kalau dulu orang pakai lampu jotok, lampu togok pakai minyak tanah, kau jual listrik. Matahari itu jual, aduh. Jelah fikirlah. Disuruh manusia waktu itu memikirkan kebesaran-kebesaran Allah. Disuruh apa fikir itu? Matahari itu minyak no, kau nak habis sampai kini. Cepikian. Bahan bakarnya tu. Pernah terfikir tak sama kau? Bahan bakar matahari itu tu. Pokok hidup tarui sana. Cepikian tu kecil tentang kehebatan ciptaan Allah. Kalau nanti bumi itu mah untuk Allah surah orang Arab waktu itu. Kalau dia awak tentu nanda ke awak lo, ada jawi, ada kambing, perhatianlah. Bintang-bintang, bara banyaknya bintang tu. Bulan, perhatianlah. Diarahkan manusia mengenal siapa penciptanya itu dulu. Dan memasukkan kebesaran-kebesaran Allah ke dalam hatinya. Jangan gadang dinyo dunia aku. Nan gadang di hatinya kalau dapat siapa dulu? Allah. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Kepada gunung, bagaimana gunung-gunung itu ditegakkan. Wa ilal ardi kaifa sutihat. Dan kepada bumi, perhatianlah bumi itu, bagaimana Allah membentangkan bumi itu.
Alam naj'alil arda mihada. Maka kamu tidak perhatikan, bukankah kami telah menjadikan bumi sebagai hamparan yang luas, wal jibala autada, gunung-gunung sebagai pasak. Perhatianlah ayat-ayat di Makkah banyak menyuruh nama itu. Wa khalaqnakum azwaja, dan menjadikan kalian berpasang-pasangan. Disuruh memperhatikan tentang ciptaan-ciptaan Allah, sehingga masuklah ke dalam hati ba'alah hebatnya Allah. Tak makhluk lain. Apa ibu pernah makan lado? Arasono padeh. Pernah makan gulo? Arasonyo mani. Co tanam kini tabu jo lado basa balahan. Kira-kira ada ndak sasek lado ko mani, tabu ko padeh. Basa balahan lah tak no ko ha. Ko perlu urek-urek noi selingkangan ke dalam tu. Urek noi patamuan. Kira-kira nan tabu ko jadi padeh no, dan lado jadi mani. Bisa ndak begitu? Ndak. Bakok bisa dicaliak tanah. Tak ada gula dalam tanah tu dah. Tanah ko sama hitam. Dan tanahnya itu je. Tanahnya itu je. Tapi bakok Asia katih no bisa beda. Nan cik mani, nan cik padih. Siapa membuat modern tundu? Perhatianlah akan gitu. Memperhatikan kau, sehingga masuklah ke dalam hati manusia. Ya hebat Allah tu nak. Siapa hebat? Allah ni. Disuruh memperhatikan. Afi anfusikum afala tubsirun. Misalnya, pada diri kamu sendiri, apakah kamu tidak memperhatikan? Dalam diri wak surang kuasa perhatianlah. Tu Allah surah. Mata wak ku apa ibu? Iko kamera otomatis. Paling canggih kamera. Mata. Sehingga kamera-kamera kini alun bisa meniru sistem mata boleh. Cuba-cuba meniru mata. Kadang terlampau tarang bana, kena kalam bana, nan sangat murni seperti mata melihat tu lana dole. Mata koi di kijauan saja, itu memotret tu, trik, kijauan mata, trik, dan menyimpan. Buktinya awak bersobok je orang, tersimpan filenya. Bersobok awak besok kau tak salah, kau nak sebut dia nusari kan? Berarti ketika mencaliak tu menyimpan. Baragiga memorinya kira-kira tak. Iko kalau tak salah ustaz nak ngaji tu kau boleh ke? Berarti kan takana. Berarti penyimpan. Ada memorinya lah. Baragiga nu antalah. Awak kini punya apa kah? Lampi penuh bapuih lalu. Nama tu mencaliak tak pernah bapuih. Cuman paling deklah lama tertimbun bahkan apa dia tak kena balik. Oh iyo. Dek file ko lah banyak mana. Tapi nak lupa tak ada dah. Bara canggihnya mata tu. Nan sederhana salah, nan bulu-bulu di badan kah. Rambut panjang tarik. Nan janggui amuahlah panjang. Tapi nan alis nama panjang-panjang. Ini sama tumbuhnya. Tapi nan alis tidak bertambah panjangnya dah. Gigi tidak lo bertambah panjang, tumbuhnya tapi tidak mau panjang. Sehingga rambut kau kagaya di orang.
maka para Allah agiah panjang, bisa dirubah-rubah gaya buat ko. Modela buat anda no. Nya tambahnya panjang. Bulan kini ko model no. Bulan besok model kalau sikeknya, model kalau potongnya. Kena rubah tu ni. Nan alis tak? Nan gigi tak? Kalau Allah apa dia lo lagi gigi ko bertambah lo panjang no. Tentu ada lo tempat potong gigi kan. Abaralah panik no dua. Baralah kalatih no api motong-motong gigi kerajo. Siapa membuat model itu don? Siapa membuat model itu? Allah suruh perhatian. Allah suruh memperhatikan. Talingo aku, Allah giah lo pendengaran. Pendengarannya terbatas lo nya. Ndak bisa tinggi nang karih bana, ndak bisa lo nan lunak bana. Kalaulah Allah giah pendengaran ko sangat sensitif, tadang senduak nanjo mode pendengaran ikan lumba-lumba misalnya. Ikan lumba-lumba itu bisa mendengar suara kawannya dari jarak 200 km. 200 kilo. Awak bara jarak orang bisa mengecek jalih dak? Sampai sekilo. Nah. Kadang situ kasih ko mantunya aduh mantunya kan. Ndak jalih. Kekurangan kah ndak tu nikmat. Sempatlah awak bisa mendengar lunak-lunak kau punya. Tak bisa matu lalu. Lalu tu tadang aju samui berjalan. Tang. Nama tu lalu dah. Ia samui berjalan tadang aju. Bahkan lalu. Sehingga tadang dewa kau menurut ilmunya Allah nan kabisa awak lalu lo. Tidak setajam-tajam pendengaran hewan mana ada. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, diawali itu dakwahku dulu. Carituanlah ke manusia tentang kebesaran Allah. Carito Allah soal dulu. Carito Allah soal dulu. Maha rahmannya Allah. Itu yang asma dan sifat. Ba'alah rahimnya Allah, penyayangnya Allah. Ba'a khaliq, maha penciptanya Allah. Ba'a al-musawwir, yang maha pembentuk rupanya. Ba'a bentuk rupa gair. Allah membentuk rupa. Orang tiga balik kau ada seroman bentuk anak. Ada dah. Berarti Allah membentuk rupa. Ada nan saroman. Sehingga dari bentuk tu bisa awak menilai. Ko siano. Siapa membantu awak tuduh? Kan ndak tukang urik pas sambil uriknya ada. Membantu iduangnya, bibianya ndak ada. Allah yang membentuk. Ceritakan kebesaran Allah, kehebatan Allah, keagungan Allah. Wa rabbaka fakabbir, dan Rabbmu besarkanlah. Itu langkah awal dari dakwah. Itu mengalai wasiyabaka fatahhir. Ayat itu kecek para ulama Bapak Ibu surah Mudaththir ko kan Nabi ka berdakwah. Allah agiah istilahnya rambu-rambu, pondasi-pondasi bagaimana dakwah beliau itu sukses. Yang pertama awali dengan menceritakan kebesaran Allah. Kalau ingin sukses dakwah engkau, mulai menceritakan kebesaran Allah. Kemudian yang kedua apa? Wasiyabaka fatahhir.
Kalau ingin sukses, maka pakaianmu bersihkanlah. Maksud siyabaka, baju. Fatahhir, maka bersihkan, sucikan. Apakah baju yang nampak kini? Bisa jadi. Tapi dalam tafsirnya kita lihat berbagai makna baju. Ketika orang berkata dengan jujur, dia telah menunaikan amanah. Kecik orang Arab sabana rancak bajunya. Ketika akhlak orang kuelok dan dipuji orang rancakna baju. Itu bahasa kebiasaan orang Arab mengecek. Anak kuelok, jujur, patuah lolai, rancakna baju no orang. Cakna pakaian no. Kalau tiba di orang siswa melamar anak gadis, mengecek kamak no, kena kecan ketujuh dewa anak amak nak dah ngecek itu dah. Orang siswa wah, anak kini dah orang siswa. Pai ke rumah ibu tu, ada bunga di laman. Wak mengecek anak no rancak, ndak anak no kecek rancak dah. Ne lancak na bunga laman mak kowe. Tun bunga nama puji. Sawana no tujuannya sia orang. Model itu lo pakaianmu bersihkanlah. Artinya apa? Akhlak. Perancak akhlak engkau. Kenapa? Kalau awak berdakwah ko, kamaja orang mencelik awak. Itulah kira-kira. Celik no pakaian awak. Jangan mengecek kau. Orang otomatis akan seperti itu. Dan Nabi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dari segi nasab beliau nan paling tinggi kemuliaan nasabnya. Dan itu diakui oleh orang yang muslimkah atau yang musyrikkah, orang Quraisy itu mengakui ada. Ndak kecek awak dah. Kecek orang pun, kecek orang musuh Nabi pun iyo. Beliau Nabi Muhammad itu, kata Abu Sufyan alaihi salam, dia adalah orang yang terbaik nasabnya. Dari segi nasab beliau rancak paling elok. Dari segi bantu apa? Beliau paling rancak. Sehingga orang Badui ketika mencelik Nabi-nya tak tahu itu Nabi dah. Oi orang gagah. Orang Baduinya tak tahu itu Nabi dah. Siapa? Cuma nyo baca, wahai orang gagah. Memang gagah Nabi itu. Kemudian dari segi akhlak beliau paling elok. Diakuilah dia orang. Nah kalau kau berdakwah, peloi perangai. Itulah kira-kira. Kalau apa dakwah perangai waktu itu jauh baru, anda muah dah. Orang kan menolak. Nabi saja keturunannya lah terbaik, bantuannya rancak, akhlak beliau terbaik loh, diakui loh. Layan tak menerima jauh orang dah awal-awalnya. Apa lainan? Ndak modern. Itulah kira-kira. Jadi kalau ingin sukses dakwah wak, peloi diri. Islah diri, peloi diri lu. Peloi perangai, peloi sikap. Bawa orang suko, orang Minang Kuana suko dinyo. Sehingga Buya Hamka membuat silahnya antropologi budaya penting dipelajari oleh setiap dai kecil beliau. Antropologi budaya apa? Ba'a budaya dari sebuah kaum. Karena dulu-dulu orang berdakwah nabi-nabi itu dari kaumnya sendiri. Nabi Nuh dari kaumnya jo, beliau. Nabi Hud dari kaumnya jo. Nabi Saleh dari kaumnya jo. Nabi Muhammad dari kaum beliau jo, orang Arab jo. Kenapa yang paling mengarati orang Arab ko siapa? Nabi. Awak harus paham lu ba'a budaya dari kaum tun.
Orang Arab bah sifatnya suka berjalan-jalan. Yo indak mana itu sanggayanya. Orang Arab ndak pandainya menyendia-nyendia dah. Orang Minang harus pelajari dah. Dah ulah orang Minang ko jalan-jalan na malehna. Malehna jalan tu bah. Anu sindia-sindia sana. Masuk adinya. Sehingga ketika ada ustaz berceramah badang-kandang-kang kaji ini takut orang. Karih merah betul kecil orang. Orang Minang ko nan suko, nya suko je kelemah lembutan. Je lemah lembut. Sehingga ketika ada yang berdakwah je muka masam tajamnya jelek ni ko. Takutlah orang dia. Maka perlu dipelajari pailoi akhlak. Istilahnya lama dewak ketuju di orang. Perangai waktu rancak tampak di orang. Itu yang penting. Jangan sampai orang mengecek, ustaz sana lagi tu. Perangai ini caliak. Itulah bayu tu. Tak sukses dakwah lah itu. Tapi kalau ketika orang tu berdakwah di ustaz tu, ya suana elok orang no. Orang no elok mana tu. Dia masuk kaji tu. Tapi kalau ustaz pembangih lah. Tu tak ada orang nerima dah. Pembangih tu mah ustaz tu jalan je orang. Tak jadi dah. Dan pakaian dari segi lahiriah ya jo. Kalau kau dakwah kau tampilan kau perlu. Karena orang mencari awak. Dan itu tergantung ana awak dakwahkan. Kalau dakwah waktu tentang hidup sederhana misalnya, cerita tentang hidup sederhana, tetapi ustaz kau pakai baju nak tanggung gagah ni dah. Fikir aja orang jadinya ustaz sama bajunya baju mahal tu mah. Orang isurahnya sederhana. Balo tu. Dari segi tampilan tu penting lah. Ustaz kau pakaian tak boleh lah sama orang ke pasar. Tampilan kau harus libasukum kiramukum qabla julus. Itu istilah orang-orang Arab siswa. Kemuliaanmu adalah dari pakaianmu sebelum kau duduk. Udima orang kaman duduk anuak celik orang baju wak lu. Celik orang baju wak lu, di mawak ke duduk tu celik orang baju wak lu. Apa pak tiba kini gua pakai baju yang gagah, Sarawak basan yang baju rapi. Di mana kamu kau serang tak? Pila barale atau acara rapi pakai Sarawak baju kau semua serang duduk. Namun orang nyurah orang duduk muka dah lekang. Pakaian kau perlu tampilan. Peloi akhlak, peloi tampilan. Warrujza fahjur. Dan perbuatan dosa tinggalkanlah. Kalau kau berdakwah, ajan sekali-kali buat dosa. Karena orang ketika berdakwah tu, ketika buat salah, karena orang itulah kelemahan manusia ko. Dan salah tu saya karena Maka bau sao lah ketika akan berdakwah, jangan sampai sekali-kali berbuat salah. Karena akan merusak nama. Jangan berbuat dosa. Apalagi berbuat maksiat yang dianggap oleh orang kampung masyarakat itu adalah sabana aib dan sabana gadang. Aib yang sangat buruk. Ustaz melarian nak gadih orang. Abang namo sudah tu lah itu. Kedapatan ustaz mbok larian nak gadih orang. Pulangnya bagi kira pak. Ana bisa diperbuat lah. Tak muah lah itu. Maka kalau kau berdakwah jangan sekali-kali buat dosa. Disiko rujza ko dengan artikan dengan berhala-berhala.
tinggalkan penyembahan kepada berhala. Yang tafsirnya begitu. Tapi nan intinya secara umum adalah seperbuatan nan mengandung dosa maksiat tinggalkan. Tak mungkin ustaz main domino ikadai doh. Wah imam saji, main domino ikadai. Tak rancak tampak diorang. Awak imam saji balik pis rakaus, unda-unda balap. Tak cangang orang. Mangke angke onda. Tu pak imam wak kalau tak salah. Tak kaji orang. Anak tak patik-patik. Nan tak patik-patik tu jangan. Karena awak sia tu dulu. Sama je jadi khatib Jumat tak. Kan ada rukun-rukunnya tu. Ustaz nama ceramah pakai baju koko, pakai kain sarung, pakai pecinya. Ustaz nama ceramah khutbah tu. Tampak diorang pakai lo soroban di sikoi di lia kah. Ya takkah ustaz tu. Cocok orang. Tapi kini adalah ustaz tiba nak baca ceramah jadual beliau khutbah macam ni. Pakai suara lepisnya tiba. Pakai baju kaus, ndak berkopiah dah. Ini jadual kata kini. Nanya ba kira-kira. Memang jadual beliau. Kira-kira sah ndak khutbahnya? Sah? Sah lah. Kan tak ada syarat ndak boleh pakai baju kaus. Kan tak ada dah. Bolehnya pakai lepis, boleh aja. Ndak berkopiah kan sah je nah. Ndak sah khutbah kalau ndak pakai kopiah kan tak ada dah. Cuman lipat tuik karajo tu. Itu lah. Litakah ustaz balepis baju kaus ndak berkopiah. Ketubah. Tu. Hal-hal yang model itu pun hindari. Kalau kau berdakwah, hindari yang menurut orang tu ndak patut. Nya boleh tapi ndak patut. Hindari dosa-dosa dan perbuatan-perbuatan yang menurut orang tu ndak pantas. Wah imam saji, awak ustaz, awak kebacaramah, patutkah itu karajo? Ndak mungkin. Nabi dia geh di Allah pondasi-pondasi dasar dakwah. Perbaiki akhlak dan jauhi perbuatan-perbuatan yang kira itu merusak di mata orang. Jangan sampai menjatuhan namu merusak. Kemudian syaratnya wala tamnun tastaksir. Kalau kau berdakwah ingin berhasil dan janganlah engkau Muhammad memberi dengan maksud memperoleh balasan yang lebih banyak. Maksudnya kalau kesimpulannya kah? Jan karajo sakete Asia nak banyak. Kalau dalam berdakwah jangan dipakai prinsip tu. Kalau menggalih silakan. Menggalih modal yang sekecil-kecilnya dengan untung yang itu menggalih. Bisa dengan modal sekecil-kecilnya untung sebesar-besarnya menggalih boleh. Tapi kalau berdakwah ndak jangan cuba-cuba. Karajo sakete Asia nak gadang. Ambo sekali dua kali ngecek no gua. Engkau tiga ndak jom ndak kan ngecek-ngecek. Oh ndak bisa berdakwah mana itu. Ndak bisa. Nabi saja mendatangi Abu Jahal 70 kali. Ndak je dah. Ndak je dah. Bayangan. Awak sianalah awak datangi 70 kali majak kau saji. Cuba. Paling nak awak lah. Jadi dalam berdakwah kau, awak kadang berdakwah kau dapat sakitek karajo Asia nak ganyak. Dalam dakwah nak isah. Tu baca caranya, usaha salah, kerajuan salah. Ajak salah, ajak salah, ajak salah, ajak salah. Ajak cerita-cerita lah bahasianya. Mungkin lah. Nabi Nuh 950 tahun. Barana berimannya 83 orang. Kalau cerita Asia sabaleh tahun curang. Berdakwah hamba di Masjid Jami' Tiga Baleh kau mengaji ya. Nabi Nuh dakwahnya lailau wa nahara, siang malam. Ndak sekali sepakan, ambo sekali sepakan kemarinya. Siang malam ambo mengaji di siko muri ambo sabaleh tahun surang. Bayangan. Surang sabaleh tahun ni talok dosa mengaji. Siang malam berdakwah surang sen. Dan bayangkan
hampir ratus tahun Nabi Nuh berdakwah. Awal-awal beliau berdakwah hampir ratus tahun pertama surang namanya, jangan. Jadi kalau berdakwah ko ndak boleh kerja seketik Asia nak kadang atuh bah ajak salah ajak diajak jo dan awak nan jaleh jan pernah putih haso majak orang jan merasa lemah. Tamnun tu diartikan jo wala tamnun, jangan kamu merasa lemah. Dia di Asia lepas ni majak ndak do jo orang nan namah tu berhenti ndak boleh. Ajak salah, ajak je lah. Karena kesuksesan dakwah bukan dari banyak Asia. Beda aja menggalih. Berhasil ndak berhasil menggalih bara banyak untung. Tapi kalau dakwah bukan sabara banyak orang nan namah. Keberhasilan dakwah sabar acok awak majak orang. Semakin acok awak majak orang, semakin gadang palo no dewa. Dan terakhir kesuksesan dakwah tu wali rabbika fasbir, dan terhadap Tuhanmu maka bersabarlah. Ayo ilmu sabar nang ka dipakai. Sabar. Pa banyak sabar. Dalam kadang majak orang ko bahasa orang Kamang na mendengeng sen. Mendengeng tu. Ndak isimak na dah. Basi mada sen. Dio na indak. Dio ino indak lo. Dindak na indak lo mendengeng sen. Abai na melengah. Akan sakit hati jadinya. Atau bahkan ada yang berani membantah. Ada yang mencemeeh guys. Kerana lah dakwah di tengah umat kah. Ada yang mencemeeh. Bacanya ya sabar. Ada ujian-ujian dalam menyampaikan dakwah itu bersabar. Maka ikulah kira-kira wahyu yang kedua turun tentang Allah mengangkat Nabi menjadi Rasul dan memberikan pondasi-pondasi dasar beliau dalam berdakwah, yaitu sampaikan pertama kebesaran Allah, kemudian perbaiki akhlak, perancak perangai akhlak, kemudian karajo-karajo dosa dan ndak patut tinggalkan, dan jangan sampai karajo sekete Asia nak banyak karajo setarui, dan kalau ada ujian bersabarlah. Itulah kira-kira Pak Ibu tentang wahyu yang kedua turun. Mungkin itu terlebih tak kurang mohon maaf. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.